Хүндэтэ манай радио соносогшод, мүнөө «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн хүүгэдэй дуунай студиин дуушадаар хүтэлбэрилэгшэ Сэсэгма Цыбиковна Ринчиноватай уулзаад байнаб. Сайн байна. Сайн байна. Зэ, тиигээд энэ манай энэ үхибүүдэймнай дуунууд гэжэ бүхы тээгүүр зэдэлжэ, ехэ бүхы хүндэ мэдээжэ болоод байна ха юм даа. «Мүнгэн хонхонууд» гээшэмнай хэзээ бии болоһон студи бэ? 7 жэлэй саада тээ бии болоһон студимнай. Тиигээд лэ уже энэ хэды жэл соо бидэнэр гурбан диск гаргаба гээшэбди. Тиигээд энэ дискнүүд соомнай, түрүүшын диск соомнай 18 дуун ороһон, хоёрдохи диск соомнай 21 дуун ороһон, гурбадахи диск соомнай 13 дуун ороно. Энэмнай манай багша Сарантуяа Жалсановагай, саунд-продюсерымнай зохёоһон дуунууд, үгэнүүдынь Санжижин Ечигма зохёоһон. Тиигээд иимэ гурбадахи дискымнай дуунуудай презентаци болохо энэ тоглолтодо. Тиигээд энэ мүнөө байха дээрээ «Мүнгэн хонхонууд» соомнай хэды үхибүүд дуулнаб? Мүнөө дээрээ 25 үхибүүд дуулажа байна. Тиигээд эдээн сооһоомнай эгээ эхинһээнь ябаһан үхибүүдымнай гэжэ хэды хүнүүд бииб? Эгээ эхинһээнь ябаһан үхибүүд гэхэдэ, түрүүшын дискдэмнай оролсоһон үхибүүд гэхэдэ, энэ Батожаргалова Юмжана байна, хэн, Будаева Алтана байна, Ламаева Арюна байна. Энэ гээд лэ үхибүүд байна лэ даа. Тиихэдэ энэ студидэмнай үхибүүд мүнөө багашуул бии, багашуулмнай дуулажа байдаг. Багашуул жэлэй жэлдэ ерэдэг гү, хайшан гээд абтагбта, хайшан гээд үхибүүд иишээ ерэдэг бэ? Но жэлэй жэлдэ гэхээр бэшэ, в общем, мүнөө дискдээ бэлдэхэдээ лэ ерэһэн үхибүүд гээл даа. Тиигээд энэ нёдондо намар ерэһэн вот үхибүүд бии. А тэдэ үхибүүдтэй мүнөө энэ «Һайхандаа» гэжэ дууе дуулаха ёһотойбди, «Үбэл» гэжэ дуу баһа дуулаха ёһотойбди тэрэ үхибүүдээр. Тии баһал дуунай студи хадаа тиигээд лэ хэр дуулажа шадаха байнаб гэжэл, ну, музыкальный слух, ритм шагнаад лэ абадагбди лэ даа. Намар хэды үхибүүд ерэһэн бэ шэнэ? Ну, үсөөн үхибүүд ерэһэн, таба-зургаан үхибүүд ерэһэн лэ даа. Эхин дээрээ энэ үхибүүдээрээ, энэ һая ерэһэн үхибүүдээр хүдэлөө захалха дээрээ юуниинь тон хүндэ байдаг бэ? Но энэ мүнөө ерэһэн үхибүүднай хүндэниинь юун бэ гэхэдэ, хуу ород хэлэтэй. Тиихэдэ яһала орёошог, хүндэшэг тэрэ, нүгөө произношение талаар гээл даа. Зэ, тиигээд лэ иигээд лэ мүнөөдэр энэ «Мүнгэн хонхоноймнай» дуулдаг дуушан үхибүүд байна. Тиигээд лэ аалиханаар танилсая. Таамни манда нэрэ обогоо хэлээд лэ, хэзээнһээ ябанат энэ «Мүнгэн хонхонуудта» гэхэһээ эхилээд лэ зугаагаа саашань ябуулая даа. Сайн байна. Сайн байна. Шинимни нэрэ хэн? Минии нэрэ Юмжана Батожаргалова. Би наймадахи ангиин һурагша, 14-тэйб. «Мүнгэн хонхонуудта» хэзээ ерээмши? «Мүнгэн хонхонуудта» 2012 ондо орооб. Ну, би, минии һургуулида 2011 ондо нэгэдэхи класс болоод, һургуулида дуулаад, Сэсэгма Цыбиковна намайе уряа «Мүнгэн хонхонуудта». Тиихэдээ энэ һургуулида һуража байха дээрээ «Мүнгэн хонхонуудта» ерэхынгээ урда тээ ши өөрөө тайзан дээрэ гаража дуулаһан байгаа гүш? Үгы, тайзан дээрэ гараагүйб. Ганса гэртээ дуулааб. Шинии гэртэхин хэн дуулдаг бэ? Минии эжы Ирина Дугаровна Батожаргалова. Дуунай багша, жаахан үхибүүдтэ дуу заана. Зэ, хүндэтэ манай радио соносогшод, мүнөө Юмжана Батожаргаловагай дуулдаг «Шэнэ жэлэй дуун». Хүгжэмынь Сергей Манжиевай, үгэнь Гунга Чимитовэй. Шагная. Газартамнай элшэн үбэл буужа, гамнангүй адхал сагаан шэрээ. Шэжэр мүнгэн саһан дээгүүр шэмэг дуугаа дуулан, шэнэ жэлнай шэнхинэн ерээ. Шэжэр мүнгэн саһан дээгүүр шэмэг Зэ, хүндэтэ радио соносогшод, «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн дуунай студиин үхибүүдээр зугаамнай үргэлжэлһөөр. Сайн байна. Сайн байна. Би 15 наһатай, 10-дахи ангиин һурагша Бурхиева Наран. Тиигээд энэ хүүгэдэй дуунай студидэ би 2012 онһоо ябанаб. Намайе студи руу хэн, Дымчикова Жанна Чимитовна дуудаа һэн. Тиигээд ехэ, иигээд мүнөө һанахада, ехэ намайе уряа гэжэ дуулахадаа ехэ зүрхэмни хөөрөө һэн. Тиигээд лэ хүлеэгээд лэ, иигээд дуу сээжэлдээд лэ бидэ наашаа ерээ һэмди. Юун гэжэ дуу сээжэлдээд ерээ һэмши? «Баяртайб» гэжэ дуу. Тиигээд бидэ репетицидэ ерэхэдээ гээгдээд ерээ һэмди. Тиигээд олон дуунуудые хубаанхай байгаа һэн. Тиигээд би нэгэ хүбүүнтэй, Бавасан Ринчинов гэжэ хүбүүнтэй «Амар мэндэ, наран» гэжэ дуу дуулаа һэм би. Эгээ түрүүшын дууншни, һа? Эгээ түрүүшын дуун. Зэ, тиихэдээ мүнөө «Амар мэндэ, наран» гэһэн дуу шагная. Хүгжэмынь Эдик Цымпиловай, үгэнь Гунга Чимитовай. Наран Бурхиева, Бавасан Ринчинов хоёр дуулана. Зэ, тиихэдээ мүнөө эндэ манай «Мүнгэн хонхонууд» соо дуулдаг хоёр хүбүүд һууна. Сайн байна. Сайн байна. Би Балданов Хэшэгтэ. Би 11 наһатай. Би Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернатта һуранаб. Тиигээд «Мүнгэн хонхонуудта» би эгээ түрүүн манай хүршэ Анжелика Владимировна манда хоёрдохи дуунай диск асаржа үгөө. Тиигээд бидэ энэхэн дууень сээжэлдээд, хамбын нааданда ошоод, би энэхэн дуунуудынь дуулааб. Хамба лама хэн дуу дуулахаа һананаб гээ. Тиихэдэм би гараад тэндэ «Мүнгэн хонхонуудай» хоёрдохи дискын дуунуудые дуулааб нэгэ хэды. Тиигээд хамбын нааданда үшөө Янжима, Алтана ябадаг. Тиигээд Оюун Чимитовна тэндэ һуугаа. Тиигээд намайе хараад, бидэ хөөрэлдөөбди, тиигээд намайе «Мүнгэн хонхонуудта» оруулаа. Тэрэ хамбын нааданда нэгэ хэды дууень дуулааб гэнэш. Тэрэ диск үхэдээрэнь шагнаад, эгээ гоёшооһон дууншни ямар байгааб? «Энхэ мүнхэ Буряад орон». Аха, тииһэн хойноо тэрэ дууень эгээ түрүүн тэрэниие сээжэлдэһэн байхаш, тиигээ гүш? Тиимэ. Зэ, тиигээд нэгэл саашаа эндэмнай хэн һуунаб, сайн байна? Сайн байна, би Баярта Бухаев. Би 29-дэхи буряад гимназиин һургуулида һурадагби. Ивалгын дасанда ошоо, «Эхэ хэлэн — манай бэлиг». Тэндэ хамба лама хэлээ: дуу дуулагты, би дуу дуулаа «Мүнгэн һара», тиигээд намайе Оюун Чимитовна «Мүнгэн хонхонуудта» оруулаа. Тиихэдээ шинии «Мүнгэн хонхонууд» соо эгээ түрүүшын дуулаһан дууншни ямар дуун бэ? Эгээ түрүүн би «Би томо болооб». Хэр удаан бэлдээбши энэ дуугаа? Удаан, жаахан байгаад. Мүнөө, хүндэтэ манай радио соносогшод, Хэшэгтэ Баярта хоёрой дуулалсадаг эб найрамдалай дуу шагная. Хүгжэмынь Сарантуяа Жалсановагай, үгэнь Санжайжан Ечигмаагай. Бидэ хоёр гүрэнэй үхибүүд, хэлсээн мэндэ хамтаръял даа. Одоо сагаа мандуулаял даа. Буряахан тоонтомнай һолонгоор найдуужан, аялга дуунууднай байгал дээгүүр дамаруужан. Гар гараараа барилсая, галтаран суг хатаралдая. Эжы абанар эльгэлэн баясыг топ-тобхон тоолоходомнай, одод мэтэ ошожо сасаран хүхихэдэмнай. Эжы абанар эльгэлэн баясыг топ-тобхон тоолоходомнай, одод мэтэ ошожо сасаран хүхихэдэмнай. Бидэ буряад яһанай үхибүүд, холо гэнгүй харилсаял даа. Сэрүүн сэнгүүл даа. Бусахан нютагнай баяраар халюужа, аятай зугаамнай саяан дээгүүр зэдэлүүжэ. Шэбэдэ зунтай танилсая, зол жаргал найрамдуулая. Эжы абанар эльгэлэн баясыг топ-тобхон тоолоходомнай, одод мэтэ ошожо сасаран хүхихэдэмнай. Эжы абанар эльгэлэн баясыг топ-тобхон тоолоходомнай, одод мэтэ ошожо сасаран хүхихэдэмнай. Үгы теэд, үгы теэд, үндэһэн нэгэ буряад арад яагаад хахад бүтэрэн, хэдэн тээшээ таран, халаг ажаһуун байнабди. Бүртэ чодон үүдэмэ байтаһаран, бүгэдэ буряадай хии мори даранабди. Соёл гэгээрэлээр дээшэлээбди гээд, суун сагаан эхэ хэлээ газаашалнабди. Эжы абанар эльгэлэн баясыг топ-тобхон тоолоходомнай, одод мэтэ ошожо сасаран хүхихэдэмнай. Эжы абанар эльгэлэн баясыг топ-тобхон тоолоходомнай, одод мэтэ ошожо сасаран хүхихэдэмнай. Эжы абанар эльгэлэн баясыг топ-тобхон тоолоходомнай, Иигээд лэ иигээл энэ үхибүүдэмнай янза бүриин сагта ерээд лэ иигээл сугтаа танилсаад лэ, сугтаа дуунуудаа дуулаад лэ эхилжэ байһан байна даа. Сайн байна. Сайн байна. Би Алтана Будаева гэжэ нэрэтэйб, 14 наһатайб, долоодохи ангиин һурагшаб. Би «Мүнгэн хонхонуудта» 2011 ондо ерээб. Намайе мамамни асараад, дуула гэжэ хэлээ. Намда даже юумэ хэлээгүй байгаа. «Мүнгэн хонхонуудта» дуулахабди. Бидэ нэрыень мэдээгүйбди. Тиихэдээрээ тэрэ 11 ондо, 2011 ондо ерэхэдээшни эгээ түрүүшынхиеэ энэ «Мүнгэн хонхонуудмнай» бии боложо, һаял бии боложо байһан байна лэ даа. Тиихэдээрээ нэрыень мэдэхэгүй байгаад, эгээл «Мүнгэн хонхонуудай» эхин дээрэнь ерэһэн болоно, тиимэ гү? Хэд ябажа захалааб тиихэдээрээ? Би һананагүйб, ну, би байгаа, Пимжана байгаа, Эрдэни байгаа, таба-зургаан үхибүүд байгаа. Зэ, тиигээд нэгэ лэ эгээ түрүүшын сээжэлдэһэн дууншни ямар бэ? «Нэрэгүй хэтэ» гэжэ дуун. Би эхинһээ энэ дуу дуулаад байгааб. Һүүлдэнь нэгэ хүбүүн Жамьян ерээд, энэ дууниимни абаад байгаа. Намда «Зүгы» гэжэ дуун үгөө. Би тэрэниие сээжэлдээд дуулааб. Зэ, саашаа ошоходоормнай энэ Алтанаймнай дүү басаган байна. Сайн байна. Сайн байна. Би Будаева Янжима гэжэ нэрэтэйб. Би табадахи ангиин һурагша. «Мүнгэн хонхонууд» би эгээл түрүүшынхиеэ, би 2011 ондо би ерээб. Һүүлдэнь би ябаха болёоб. Тиигээд 2014-дэхи ондо би Гэтэргээ ерээб. Шинии «Мүнгэн хонхонууд» соо эгээ түрүүшын дуулаһан дуун ямар дуун бэ? «Һайхан даа». Зэ, мүнөө Алтанын дууладаг байһан «Зүгы» гэжэ дуу шагная. Хүгжэмынь Наран Баатарай, үгэнь Балданай. Урсухалынь бү хүргэш, үргэрынь бү һандаагыш. Зүгы хөөрхэн шуу, гэбэш хатхан шуу, зундаа олон шуу. Зүгы, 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 зундаа олон зүгы. Зүгы, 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 зундаа олон зүгы. Гараа бүхэн хүргөөрэй, балын харин абаарай. Зүгы хөөрхэн шуу, гэбэш хатхан шуу, зундаа олон шуу. Зүгы, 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 зундаа олон зүгы. Зүгы, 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 зундаа олон зүгы. Модоор бүхэн сохёорой, юугэш бүхэн дээбээрэй. Зүгы хөөрхэн шуу, гэбэш хатхан шуу, зундаа олон шуу. Зүгы, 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 зундаа олон зүгы. Зүгы, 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 зундаа олон зүгы. Зүгы, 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 зундаа олон зүгы. Зүгы. Хүндэтэ радио соносогшод, тандаа һануулъя. Мүнөө «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн студиин дуушан үхибүүдээр зугаалдажа байнабди. «Мүнгэн хонхонуудай» багашуулай тоодо ородог манай басагад байжа байна. Танилсахамнай. Сайн байна. Би Дамбиева Сарчима гэжэ нэрэтэйб. Би юһэтэйб. Дүрбэтэй болоод, «Мүнгэн хонхонуудта» ошооб эжытэеэ. Тон түрүүн ерээд «Мүнгэн хонхонууд» соо түрүүшын дуулаһан дууншни ямар дуу дуулаа һэмши? «Һайхан даа». Зэ, мүнөөдэр байхадаа олон, яһала олон дуунуудые дуулана ха юмта. Энэ дуунууд сооһоотнай шамда эгээ гоё дууниинь ямар бэ? Ямар дуугаа дуулаха дуратайбши? «Улаалзай». Сайн байна. Би Раднаева Урлиг гэжэ нэрэтэйб. Би юһэтэйб. Би «Мүнгэн хонхонуудта» ерэхэдээ дүрбэтэй байгааб. Хэнтэй ерээмши? Абатаяа, эжытэеэ. Сайн байна. Би Батомункуева Адиса гэжэ нэрэтэйб. Би 10-тайб. Би 5-тай болоод, «Мүнгэн хонхонууд» руу ерээб. Би эжытэеэ ерээб. Буряад хэлэн дээрэ дуулдаг иимэ студи бии гэжэ мэдэдэг байгаа гүш? Үгы, мэдэдэггүй байгааб. Хэн хөөрэжэ хэлэжэ үгөөб энээнээшни? Сэрчимаагай эжы намда хөөрэжэ үгөө. Эгээл дуратай дуумни «Тик-так». Хүндэтэ радио соносогшод, мүнөө «Эжыдээ дуратайб» гэжэ дуу шагная. Энэ шэнээр ондоо болгогдоһон. Хүгжэмынь Базар Цырендашиевай, үгэнь Цырен-Дулма Дондогойн. Сэсэгма Цыбикова нютаг хэлэнүүд дээрэ зохёон согсолоо. Шагная. Эжыдээ дуратайб, эжыдээ баяртайб, эжыдээ зорюулан дуугаа дууланаб. Үргэн Буряадай хүхюухэн үхибүүд мэдээжэ дуунай аялга доро нютаг хэлээрээ эгэшэ эжынэрэй нэрэнүүдтэй танилсуулхамнай. Түнхэн һайхан нютагта мамамнай Иби, хүгшэн эжымнай Теби, ахадамнай Тэбэ. Ибидээ дуратайб, Тэбэдээ баяртайб, Ибидээ, Тэбэдээ дуугаа дууланаб. Захалын Захааминай хүгшэн эжыгээ Тоби гэгшэ юм. Хударайн дайдада Тоодой гэнэди. Тобидо дуратайб, Тоодойдо баяртайб, Тобидо, Тоодойдо дуугаа дууланаб. Би Хяагтаһаа, бабушкаяа Нагасши гэнэбди. Манай Садада хүгшэн эжымнай Эмгэ болоно. Нагасшида дуратайб, Эмгэдээ баяртайб, Нагасшида, Эмгэдээ дуугаа дууланаб. Манай Бусалта Мухар-Шэбэртэ эгэшэмнай Баабай. Харин Хэжэнгэдэмнай Хэтэй гэдэг. Хүсөөтэдэ баһал Хэтэй гэдэг лэ. Баабайда дуратайб, Хэтэйдээ баяртайб, Баабайда, Хэтэйдээ дуугаа дууланаб. Булханай Баргажанда ахада сестрамнай эгэшэ болобши даа. Харин манай Захааминда ахай гэгшэбди. Эгэшэдээ дуратайб, ахайдаа баяртайб, эгэшэдээ, ахайдаа дуугаа дууланаб. Зэдын аймагта болбол эгэшэеэ дүрбэн янзаар хэлэнэ. Дээдэ Тори, Алтагта үшхэй гэдэг, заримдань адяа, жужа, нүгөө нютагуудынь жажа гэнэ. Үшхэйдээ дуратайб, адяадаа баяртайб, жужадаа, жажадаа дуугаа дууланаб. Үбэр Байгал, Агарай долгиндо, Улаан Сүүхын шаргалжанда эжынгээ эжы ажы, абынгаа эжыгээ эмэгэй, абынгаа эгэшэ дүү абгайжан, эжынгээ эгэшэ дүү нагсхай. Ажыда дуратайб, эмгэдээ баяртайб, абгайжанда, нагсхайда дуугаа дууланаб. Аглаг һайхан Агада, Хододо эгэшэмнай абжаа, абгай гээшэ даа. Абжаада дуратайб, абгайдаа баяртайб, абгайда, абжаада дуугаа дууланаб. Хударайн дайдада сестрагаа дядя гэнэди. Манай Оһын аймагта мамамнай эхэ, старшая сестра ади, бабушкамнай төөдэй. Дядяда дуратайб, төөдэйдэ баяртайб, адида, төөдэйдэ дуугаа дууланаб. Намайе шагныт, манай Сэлэнгын зон аймаг соогоо бабушкаяа эмэгэй, һамгаяа сестрагаа хэтэй, баабайе үшхэй, ажаа, невесткэеэ хэтэй, ахай, бэри ажгай гэжэ нэрлэдэг. Һамгайда дуратайб, ажаадаа баяртайб, бултандань зорюулан дуугаа дууланаб. Орожо ерэһэн бэри басаган Агада бэри, Ахада бэри ахай, Захааминда эзы, Зэдэдэ Тэдээриндэ Шэнэхээ. Хурамхаан Баргажанда Бэригэн. Хэжэнгэдэ Абгайхан. Хударайн Дайдада Хайхан басаган. Буряад сайхан дайдын нютаг хэлэн баян даа. Нагаса эжыдээ дуратай, хүгшэн эжыдээ баяртай, эжынэртээ зорюулан дуугаа дууланаб, дуугаа дууланаб. Зай, иимэ үхибүүдээр мүнөөдэр танилсажа байнабди. Тиихэдээ «Мүнгэн хонхонууд» соогоо дуулажа эхилһээр, олон тэмсээнүүд болоно ха юм даа, бүхы тээгүүр, олон тээгүүр ябаһан байхат. Хаагуур, ямар тэмсээн дээрэ ябаһамта? Бидэ мүнөө жэл Үсэхүүл дээрэ «Гэгээн аласай одод» гэжэ мүрысөөндэ хабаадаабди. Тэмсээн яһала гоё болоо. Тэндэ Монголһоо үхибүүд ерээд хабаадаа, тиигээд ехэ шанга тэмсээн болоо. Монголнууд гоёор дуу юумэ дуулаад баряад, тиигээд бидэ тэндэ һуури эзэлээбди. Хэр олон хүнүүд байгааб? Тэндэ яһала олон хүнүүд байгаа. А намда тэндэ группа 3 гэһэн, тэндэ хабаадагшад һайшаагдаа. Зэ. Үсэхүүл дээрэ тиигээд иимэ тэмсээн болоо гэжэ хөөрэнэбди. Бүхы дээрэ хаагуур ямар тэмсээн дээрэ ябажа байнабта? Хаагуур ябаһанаа эгээ гоё һонин тэмсээн хаана болоо һэм? 2018 ондо бидэ зундаа Монгол ошообди. Тэндэ «Гэгээн аласай одод» гэһэн мүрысөөн болоо. «Эб найрамдалай дуун» гэһэн дуутай ошоод, хоёрдохи һуури абаабди. Шэнэ нүхэртэй болообди. Тэрэмнай монгол үхибүүдтэй. Олон экскурсида байгаабди. Ехэ һонирхолтой байгаа. Тэрэл 2018 ондо август һарада бидэ Шэнэхээндэ ябаабди. Тэрэ «Эб найрамдалай дуун» гэһэн дуунда клип хэхэ ба Шэнэхээнэй үхибүүдтэй танилсаха. «Эгшэг долоон» гэһэн группатай танилсаад, тэрээнтэй «Эб найрамдалай дуун» гэһэн клипые буулгаабди. Тиигээд манай концертдэ тэрэ «Эгшэг долоон» гэһэн хамтлаг ерэхэ. Нёдондо бидэ баһа Алтарганада Иркутск соо ябаабди. Тэндэ бидэ лауреат первой степени болообди. Тиихэдээ Алтарганада ошоходоороо ямар дуугаа дуулаабта? «Эб найрамдалай дуун» дуулаабди. 2018 ондо «Наранай туяа» гэһэн конкурсдо хабаадааб. Би Сэгма Цыбиковнатай, Сарантуяа Эрдынеевнатай бэлдээд, хоёр дууе дуулааб. Манай хонхонуудай «Басаганай бодолнууд», минии сольно дуу, ба нэгэ англи «Simply the Best» гэжэ дуу, ну, дуулааб. Зэ, һайн даа, иигээд лэ иигээд лэ энэ мүнөө байхадаараа һургуулиин байнат, мүнөө байхадаараа энэ «Мүнгэн хонхонууд» соогоо дуулажа ябанат, саашаа һургуулияа дүүргээд, дуулаха харгыгаар саашаа ябаха гэжэ һанаан байха гү танда? Би һургуулияа дүүргээд, дуушан болохо һанаатай байгаа һэм би. Тиигээд энэ жэлдэ иигээд һайнаар бодоод, тиигээд һанаад, үгы, нэгэ дуушан иигээд юун, хобби болоһон гоё байха байгаа гэжэ һанааб би. Зэ, тиихэдээ һургуулияа дүүргээд, ямар мэргэжэл абахам гэжэ һанажа байнат? Прокурор болохо һананаб. Зэ, һайн даа, тиигээд энэ һанаһан хүсэлтнай хүсэжэ байхыень танда хүсэхэ байнаб даа. Зэ, Юмжана, шимни һургуулияа дүүргээд, хайшаа ошохо һанаатайбши, ямар хүсэлтэйбши? Ну, 11-дэхи класс дүүргээд, лингвистическэ институтда орохоб, али медицинскэ нэгэ институтда орохо һананаб. Зэ, Хэшэгтэ, шимни һургуулияа дүүргээд, ехэ болоод, юу хэдэг хүн болохо хүсэлтэйбши? Би бурфак дүүргээд, багша болохо һананаб. Зэ, Хэшэгтэмнай багша болохо дуратай байна даа. Тиихэдэмнай Баяртамнай хэн болохо һанадаг байнабши? Би дуушан болохо һананаб, 11-дэхи класс дүүргээд. Саашаа дуушан мэргэжэл абажа, дуугаал дуулаад ябаха хүсэлтэй ха юмши даа. Алтана? Би пока бодожо үзэжэ байнаб. Мама намда хэлээ, архитектор болохош. Пока бодожо байнаб. Би дуушан, хатаршан болохо һананаб. Зэ, ши? Би шүдэнэй эмшэ болохо һананаб. Зэ. Би циркачка һананаб болохо. Эндэ энэ бүхы хамтаа сугтаа иигээд энэ дуунуудаа дуулажа, буряад һайхан дуунуудаа дуулажа ябаха дээрээ танда энэ «Мүнгэн хонхонууд» соогоо ябаха зуураа та юу өөртөө абанаб гэжэ һананабта? Энэ хүүгэдэй студидэ дуулахада, иигээд олон үхибүүтэй танилсажа, иигээд буряад хэлэеэ үшөө һайнаар мэдэжэ, дуунуудаа дуулахадаа олон ондоо гүрэнүүдээр ябана һэмди. Тиигээд олон ондоо гүрэнэй үхибүүдтэй танилсажа, иигээд буряад хэлэеэ сурхалжа, буряад дуунуудаа сурхалжа ябанабди гэжэ һанаан соомни иигээд байна. Эгээ түрүүн буряад хэлэеэ мартахагүйн тула бидэ буряад дуунуудые сээжэлдэжэ, тиигээд буряадаар дуугаржа, тиигээд ябанабди. Үшөө шэнэ буряад дуунуудые мэдэжэ, ондоо үхибүүдые баһа буряадаар дуулуулхын тула бидэ энээхэн «Мүнгэн хонхонуудта» ябадагбди гэжэ би һананаб. Зэ, Юмжана, ши юу өөртөө абанабши? Манай «Мүнгэн хонхонууд» студидэ ябахадаа олон нүхэртэй болооб. Олон гүрэнүүдээр ябаад, олон юумэ харааб. Намда «Мүнгэн хонхонууд» ехээр туһалаа. Дуулажа эхилээб, олон шэнэ юумэ үзөөб. Би ерэхэдэнь активна болооб, дуулнаб, хатарнаб, сценэһээ айхаа болёоб. Зэ. Буряад хэлэмни үшөө гоё болоно. Олон нүхэдүүдтэй болооб. Би олон дуунуудые мэдээб. Тайзан дээрэ эшэхээ болёоб. Хүндэтэ манай радио соносогшод, дахин тандаа һануулъя. Мүнөө «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн хүүгэдэй дуунай студиин хүтэлбэрилэгшэ Сэсэгма Цыбиковна Ринчинова, тиигээд манай энэ хүүгэд ерээд байна. Тиигээд тандаа юун гэжэ хэлэхэ байнаб, энэ урдатнай ехэ тоглолто байна. Энэ тоглолтоёо гоёор үнгэргэжэ, һайнаар үнгэргэжэ, «Эгшэг долоон» гэһэн энээнһээ урид танилсаһан хамталиг ерэхэеэ байна, танилсаһамди, нүхэсэһэмди гэнэ ха юмта даа. Тиигээд нүхэдүүдээрээ уулзажа, энэ тоглолтотнай үндэр хэмжээн дээрэ боложо, ехэ хүн зоноо баясуулыт даа. Тиигээд саашаа тандаа бүри олон дуунуудтай шэнэ боложо, шэнэ гоё дуунуудаараа арад зоноо баясуулжал байгыт даа гэжэ тандаа хүсэхэ байнаб. Зэ, хүндэтэ манай радио соносогшод, мүнөөдэрэйнгөө энэ дамжуулга «Мүнгэн хонхонуудайнгаа» дууладаг үшөө нэгэ гоё дуугаар дуудая. Хүгжэмынь Лариса Санжиевагай, үгэнь Алексей Бадаевай «Энхэ мүнхэ буряад орон». Нангин элшээр газар жэгнээ, наран дэгжээ Саяан дээрээ. Домог тушаар, хатар дуугаар, омог баянш буряад